Omorong se chaya. Bahano jisong chaya. Pai dogan thang lala baba. Pai bahano thang lala. Hingke sabni kubui, sabni cha, sabni chaya, obo norokno saiman sinai, ang jototuk mansak, ang norokno sai khwnarkha, baksa pogwi phano manno, baksa swngjakya norokni motwi wngjakya hingke ano nakardi, hingke jodi no teisa norok obo swngpidi hingka hingke ang teisa borokni thani khobor naphiran. Mwkhang rang paso khitarnai, hai khitarnai, ei nana tiya hwnwi kutuk tongkha monyo se. Bini chwla khorok bwswk wngkha total? Tu chaita kakha. Chaita. Nwng bono chopro sorpo. Hingka hingke nini babuno nwng tam chopro sormani moda ma tong? Ang chopro sorya, busukno bukha hingke ang babu nwng tang nusukno haikhe bu hwnwi simi hingka aswkno. Borok sa ano hopung sabun rok Bo khe tam bai bu? Sabul bai bu, sabul bai. Nini bwsa oklan, An bwsa okra school porikha rwna thangjak. An bwsa kusuno bu oro achukjak, bo sabul twi oro achuk tongo. Borok bu. An bwsano motwi yak bumani yak kongkhwing tongo tak phano. Sotoni bumani? Sotoni bu sabul bai, hingke ano bo oro khichlam rok rwkha, yak oro ang dukhu mankha. Kajan tak tei buksong, omo belai kheno kirima singsa gothana, nijini bwsajwk bai bujakha, tokjakha, rwkhlaijakha, nokni tamni bagwi rwkhlaijakha, pura full details. Tak bo nogo thangwi maya, parao thangwi maya, sigir sokro khaijak de, sigir sokro khaijak tongo, nono phaikha hingke pairi khibnai. Obo haino kok borokni bukhuktwi ang manmani, chwng puila theke bini kok nalaigranai, tarpore chwng police tulis thalangwi chwng bongni a parao thangnai. Tamo aswk bisoi chwng pura norokno sai khna rwno, kwrwngwi tongdi paithak jora twi. Puila nini bumung sai khna rwdi. Ani bumung kha Nityaranjan Debbarma. Nwng tangwi yang ma phaikha? Ani sajwk bai satokjagwi, bujagwi, tokjagwi, bwsa bai kuthumui no bujagwi, chopa sori khiklai bujagwi, ano rwkhlai siklai hwnkhe ano rang rok chao, rang marinai bura kono hinwi rwkhlai ano busi butharnai khe paran borok no bo thumui twinai ano onek humki domki rwi kok thai phano sai maliya ang, hwnkhe ang tabuk yang khari ma phaikha. A parani bumung tamo? Nini a parani? Koroimura. Koroimura tamo? Bisramganj Koroimura. O parani bumung khe? O chini amo khe Chongormura hinjago. O parani bumung? Omo khe Horikumar para. Ang tak khari phaimani omo. Acha. Buphuru khari ma phai nwng? O kakhal mas. Bwswk balokha nwng oro khari ma phai tong phaimani? Balkha. January mas 3 ta koi tarik wngkha abo ang lekha jakya. Onomanik? To 5 mas rong, 4.5 mas ki 5 mas sayung nai ta. Aphuru theke nwng khari phaimani? Nogo thangmaya ko? Nogo thangya ko ang. Acha. Kiri bile ang bo thangmani. Nono khe tamni bagwi bu? Ano borok bumani rang marinai. Norchao rang riyakhai nono butharnai tok thanai abo hairok ano humki rwo paran borok bo tu tui phainai. Rangchak mas ma tikhlai rwnai, akonai hinwi hinpaio humki rwo khai. Ani bwkha tamo hai bwle bura borok sai chuchuk ba. Acha, boroni rang no chao hwn? Bo account no rang bo saini tong phu. Abono ma rwnai, chao mas ma tikhlainai, akonai horo chuak nwngwi pai hor di ojor khainai, chiri khokpaio, rwkhlaio. Abo nini chamiri kwlaio na? Nini chamiri ni rang da? Chamiri rang. Nini bwsajwk ni bwsai ni rang. Rang. Hwnkhe nini chamiri khe tongkha tabuk? Thwikha abo, piyali songwi thwikha, hamya nailaimang nailaimang. To ano aro phainai 2, 2.5 mas, 3 mas rok, ogo bosor 2-3 bosor moto wngwi thwikha. Paralysis wngwi thwikha nini chamiri? Paralysis. Hwnkhe bini account ni rang bo nwng tangkha kari manaisa? Ang abo saimaya, ang thap thangya, ang saimaya, kan logi ni bwrwi tongo, bono logi tlang thango. Hwnkhe borok twi salainai te ang bo saimaya. Abono se bura se ma rwnai, akonai hin hini, homani yapha tam tamoi chiri khogo. Aya khe nanya phansa nanya. Acha, o bini a nini chamiri ni rang sori nani bagwi rang tisalaikha? Tisalaikha ta borok. Sap sap tong aphuru? Borok buma bwsano thanglai paikha ta. Bihik bo tongo nini bwsajwk? Tamo nono hwrnai? Aro khlainai. Bo sara bo borok nai bo saini rang ba. Ga yang le buma si hwnkhe bo. Sabo soi ri roho aphuru? Abo borok no rikha na ta, ang bo thangya ba saimaya ta. Account malik no soi ma rwnai ta na? Borok ma rwnai ta, ang bo thangya ba saimaya ta. Bwsajwk se a rang uthokmani dino thango hwnkhe, a rang sabni yago bwswk uthok? Abo bwswk tang ang bo saimaya abo. Borok buma bwsani yago nongnai ta bwswk bo chamari ba hamya choliya ba. Tabuk uthokbai painai nono nini bihik sapaiya bwswk uthokha? Ang se singya, ang samung nangya rang. Busu tongo ta ang singya abtwi rokno. A rang nwngno da nuk? Ang no se naiya. Mada mata. Nang tangya tangya ang. Hwnkhe nono bai khe chao hwnwi nai hwnwi man? Abo borok saiman sinai ano chao hwnwi rwkhlaio, hwnkhe ba tang khainai mas ma rwnai hwnwi. Tamo nini logini biyang thangkha? Thwikha ani bo, thwikha hamya, bobo naimang naimang ni bo thwisukha yang bwsarokno khobor hor bwsarok bo rang puisa saibaikha ma rwkliya. Nini bwsa marino naimang naimang thwikha bobo? Ani bo hamya, abono thwimani to bisi balokya kho, thwini 2-3 bosor kisa kaham wngkhana, aboni pore ani bo hamya. Sabo swkang thwi, nini chamiri swkang thwi? Chamiri swkang thwio. Aboni pore koi mas tongmani pore thwiphikha? Ani logino abo to 2-3 bosor pore hamya wngte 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 kai. Tangwi hamya wng? Naikha tamo hamya abo sana thangkhe chini o to tabuk manwi hamya bohogo mui mankha. Abo naikha hamliya, abo sorkar o kwrwi phu hwnkhe babtwi rok tamni sanai ba abono ba. Acha. Hwnkhe o bini rangno bini amani yago tono? Na bihik twi tongo? Boni yago nongano, hwnkhe boni yago? Bumani yago nongano, ang bo naiya ba. Hwnkhe bwsai thwi phuru, bwsai thwimani pore o? Khorsa bai khorsa khe samung tangkha, hwnkhe bara rang tongna hwnkhe bai, bwsarokni boi, bo khlaijaknai rok, ari ST simi rok khlaijaknai. Bwsai thwimani pore o bihik rang sanya da nini wngkha nini logi no? Borok thangwi boi khlai laio. Ani rang bara no phirogwi rwdi. Abo do nini bwchamari no naina bagwi se rang uthok laimani. Nini bwsajwk bai nini bihik, nini logini borok, nini bwsajwk bai kwnwi rang uthok laimani hinkhe, o bwsaino nini bwchamari no naina hwnwi ne? O rang bai no bini 13 din rok akon tangkha. Hwnkhe tangmani bara rok tongna hwnkhe abo boni bwsarokni o ST simi rok khlainai hinwi khe borokni kagoj potro bo kunu ration bumung kwrwi hinkhe o school no bo boti khlainai abo kunu kwrwi hinkhe aboni bagwi kagoj tagoj rok khlainai swbai laikha na abo le ang saimankha. Bwswk uthok saimanya? Rang rok le bwswk uthok ang saimanya. Ang saimanya, ang tap tangya, sub singya. Abo se nono rang rwdi, phirogwi rwdi hinwi nai, chao hinwi nai, nono rwkhlai tongkha ta. A rangni somodhe nwng kunu sai se maya. Hinkhe o jaga bo a rang bwswk uthokjakha, abo account boyo tongo, update khaikhe to sai mannai, a rang bwswk uthokha, bwswk baikha, abo sori naina bagwi borok uthok laimani hinwi sao. Hinkhe a sori naima jaga bwswk thangkha, 13 din nai khlaima jaga bwswk thangkha, borokni nokni samung khlaima jaga rang bwswk thangkha, borok bwswk uthok. Tamni bagwi bono rang chao hinwi nai rwkhlai tong, aborokno chwng aro thangwi jachai khainai, tei borok bo tongkho, bwsajwk kisa kok salai yang phaisidi. Hinkhe pura kundili sai khwnarwkhe buma hai. Hambai belai kheno dara ba obono Laibuma TV no bo. Hinkhe ani babuno tamoni bagwi aswk dosar khlai laikha, ang bo belai kheno kha khamkha. Ani babu ma tongliya, bwsajwkno belai khe kosto khe khlai rohorjago. Parani borok rok bo tamno bujiwi hai khlai laikha, ang tak phung uansuk maya. Ani ama bwswk kosto khe thwikha, amo khe to sabaiya kwbangma kok tongo. Hinkhe ani babu tang hai khe kutulwini parani phaina nangkha, bujina nangkha, abo ang tini thangwi jachai khlainai. Ani babuno tamoni aswk ama hai khe torture khlai laikha, aswk kosto khe rohor laikha, ang abo swngwi thangwi hinkhe ang tai ang borokno kaham hamya kok swngna thangkha bo, borok ang bai saya, chwrairok chikon chikon si, ang se bamwi torwi twi hinwi mano ani bubuni sachwng chano bukur sukugwi buna pho thangkha hinkhe ano hai khe domki rwo, somki rwo. Hinkhe ang belai kheno ani babuni bagwi kha khamjak, ani babu belai kosto o kwlaijak, ani babu phaiphuru pora haino kharchagwi gerok tongma se kwlairok lengwi tongsio. Ani babuno ang khina thangphuru chwraini thangphuru logi logi khe se ma tongsio ani babuni bagwi. Ang ani babuno aswk khe nugwi kha khamchukha, hinkhe tamoni bagwi hai khlai laikha, ani babuno rang chao hwnlai phu. Borok bwsaini rang bwswk bo uthok lai tang, abo ani babuno bwsajwkno tuni charwio, hai charwio, amo hai rok khe belai kheno ani babuno kosto pegla khai phu. Hinkhe ani babu ano sapaikha, hinkhe ani bwsalano thalik rok twi charw phaimani, aborok poito khontai khlainai ani babuno aswk khe kelis khainai bulaikha phu, toklaikha phu, amo hai rok khe sapaikha ani babuno aswk khe khlai laikha borok hinkhe. Ayang nini babu khaiyang tong phuru, nwng thalik kaima rok yang tubui charw phaikha ta. Abo se tam thalik twlangwi charwi hai ta. Busukno charwi phaimani khontai rok rijak phu bwsajwk kwchar bai. Hai hinwi ani babu sapaio. Hinkhe ani ma sori hamya khe thwima bo borok naiya. Kisa phano nogo poino habwi naiya. Ba nini doctor moktor thangwi naiya le batsi. Hinkhe nogo ani ma ani kwkwi bo haino ani ma no sori hamya twi ton phai phuru nogo tonwi thangmani belai khe parani borok bai torture khai rohorjakha. Ani buaisong bo makhano sorman mankha. Ani buaisong no bo sikini sokrom khe rohor laikha pho. Ani buaisong tabuk phano je thana soliya yango. Lab lajijak khe kibi kirijakha. Ani bahanajwk aswk khe kosto khe ma phaikha. Hinkhe ano bahanajwk je ano sakha ani bwkha khamani ani ma thwiya kho aphuru. Sana khe kwbangma yaphangni simi teibo kok tongo. Hinkhe aswk shortcut shortcut no sachi bono ang. Hinkhe ani ma aboni pore khe prai tongwi kheno nogo 19-22 din hairok tongwi kheno aphuru khe ani mani langma bo chokha. Hinkhe ani mani langmani chomani pore ani babu no borok bai no bo ani bai abo kwchar bo bai je walai lainai amo bo randi ba. Hinkhe bo bai no tongthung hinwi nai borok no chalai nwnglai tonglai di babu bai tonglai di hinwi kai phaimani ani babu no aswk khe torture khlai laikha borok. O bwsajwk kwchar aswk khe satokha. Amo swk khe satogo hinwi sana moton kwrwi khe ani babu para se ma habliya. Amo swk khe khlaikha o bwsajwk kwchar bono khe tabuk bwsa chikon chikon no borok khlainai tisaui puisi twi hinwi se o cherai rok bo bujungno sak nangya bulai phu toklai phu omo hai khlai laikha. Hinkhe ano khe para o hwnmani ani babuni bagwi kaham hamya rok swng honani phone khlainani amo ano sanani bo somoi riya borok. Borok aswk khe ano sikini sokrom phaikhe se bukur chukuk buna phu, mwkhango rang khitarwi rohorna phu, omo hai rok. Tei kaisa kok hinkhe abo hai ani babu je phalnai bo kwthang tongkho, painai bo kwthang tongkho ani babu. Aboni pore ah jaga kok tamo wngkha ani babuno rang 500 rwui nai agi jaga paimani rang khitarwi rwnai phu mung wngkha go, uthogwi rohornai phu omo hai khe kaisa kok tongo. Ang aboni bagwi bo ang tabuk PS o kisa habwi thana nangnai. O jaga hwnkhe buphuru paimani? Abo khe to ano ani ma ogo tongphuru paimani pho, ani boyos se tabuk 34 bosor kai tongkha. Hinkhe ang a jaga paima aswk bosor no wngkha na, ang khai chong tong bwkha o. Nwng chwrai phuru ni babu jaga paimani te na? Koi kani? Ada kani. Bwswk khe? 500 khe paimani phu aphuru. Hinkhe aphuru paiphuru norok o parani kaisa swi narwklaimani abo hai rok tongkho? Tongo hinwi ani babu bo sao, abo khe pahar dolit khai najak tongphu. Amo kaisa sakhi potro hwnkhe phalnai bo kaula kwrwi kaula rimaya, ani babu bo haino buisi phalnai se rimaya hinkhe bo pahar dolit bai no cholio hinwi hai kheno chwngno puisi twi phaikha aswk boyas wngkha chini bo 34 bosor. O hinkhe seknai khe sabo tabuk sabo mana khaini? Abo hwnkha hinkhe tabuk o phalnaini bubaini sa bini bumung khe to ang saimano Sutin. Bini bumung khe. Khe bo mana khlai tong ta o jaga no ta nadi hai ta? Hinkhe ani babu phai sabaikha, bono oro waisa, oro waisa khe bobo kelis khaiji, bobo kelis khaiji, bo o jagani haino uthogwi ma thanai. Hai hinwi nai ani babuno borok tubuwi nai dol dol khe torture khaikhe bo je erom je ani babuno gwdana sukpai nai khamlai rok bai ani babuno bokhorok togwi butharna naikhe bo. Hinkhe gwdal rok bai tanwi nai phobwi rwna hinwi nai kudi phailaikhe bo. Borok tongo bumung kwbangma, ang aro thangwi teibo kaham khe sanai. Ang o borokni bumung ani babuno bo swngwi nakha, ani babu bo tongkho tabuk phano ani gana o. Ani babuno ang ta kwtwi khonwi se manwi phaima kwlaio. Ani babuno aswk khe torture khaimani. Nainai ang bono tabuk. Ang o Laibuma TV wngya khe ang joto o media tongmani joto jaga ang sabogwi rwnai o kokno naikhe rana. Borok bahai khe ani babuno aswk khe torture khlaima kha, ang bo bwsajwk tongkho. Ano bo rang rok chao hwnphu. Naidi, ang oro hamjwk phaini 2008 o. Ang 2008-9 o ang bagan kaina o. O ani kol kongsa kaina o. Abo bai se ani babu song ano rang chalogwi kaio. Ani bagan bo haino ano kai hwnwi hwnlaipu. Hinkhe ani ama khe ma kaima se kwrwi ang. Hinkhe ani bwsai bo ano ekdin sasa hwnma jaga tongo. Ni babu song baksa rang rohorwi kai hwnwi ne nong paran borok le hinlaio salaio. Nwng le aphai khe masa machaya, nono rang cha horo hino. Nwng tamo omo hai, nwng tangwi thaisa phano saimani yang ni bisongno, hwnwi abo ani baisong bai hwnwi rohorjakgo. Haino ani bwsai ano salsa sabaikha. Hinkhe ani babu bo ano sakha, nono mang rang cha rwi hwno hwnwi. Ang le chana se nangya, ani kamai se ang chabaiya. Ani bwsaini log logi labar ao, labar thumo. Ang haikhe sani chabaiya, ani bwsa mangnwi. Sabo hwn nono khe, sabo hwn? Ani o, oko bai kwchano hwno, o birani bini bumung bono hwno ama hai kok. Ani babuno bono rwkhlai rohoro tabuk nogo kaham tongmani. Nini babuno rwkhlaimani karon tai da tong na nwngo chao na chuwak nwngo na sasti rwo nini babu? Babu hwnkha hai khe chuwak nungya, bo bui hai iko bir bo nungya, khoni bo chaya, bo cha ma khe cha nwngo, aswkno bini mai ma khe mai chao. Tango aswkno bo. Karon tei tamo tongwi man? Bini rwkhlaimani karon ang kunu uansuk maya, rang chapho abo bobo hai rang bwswk bo uthoklai abo ang sai maya. Abo bobo hai rok bo. Hinkhe tangmani ani kwkwi no le ani mano halari hamya naiyo thang phuru bo. Akhe torture khai roho, ani babu no tang haikhe rwkhlai roho. Abo tabuk paran borok sai manai, paran borok no ang ma swngna kwlainai tabuk. Paran borok ano tam sa, aphuru ang khwnai sinai tabuk. Tabuk thana nai tongo ang. Khe khajang takhuk tei bukhuk chwng thanglainai. Bono tamni bagwi parani borok ba bichar khlaikha. Hwnkhe tamoni bagwi bono khamplai rok bai togwi buna naikha, abo hai rok hinwi chwng kok mankha. Hinkhe bwsajwk ba tamoni bagwi bono aswk sasti ma rwkha, tamoni bagwi aswk bono nokni ma rwkhlaikha, bwswk rang chawi, a rang bo sisi siniya no nukya hinwi sai tongo. Bwswk rang chakha, bwswk uthoka. Tamoni bagwi bono hai khlaikha chwng aborokno rutugwi karibano tiksa kok salainai chwng. Sakardi, yang bo, puila o ang norokno porichoi rwnani pok thangkha. Norokni hinkha khe total joma khorok bwswk? Chwng total joma chini char jona bwrwi rok mang. Ga obo norok khoroknwi? Chwng khoroknwi, nogo khoroknwi tongo para o. Ayang para khoroknwi? Ayang para o khoroknwi tongo. Jotono okra bai? Jotono okra bai kwchar tongo para o. Acha, jotono okra bai second hinkha khe ah jaga o? Second khe. Hinkhe norok khe? Chwng khe kusu jotono sai ang khe. Mo ani pore ani bai. Acha. Bo khe 3 number? 3 number bai. 1 number bai 2 number khe ayang o? Para o tongo bo. Hinkhe 3 number bai 4 number norok o jaga o? Acha, tam sakardi da bum hai kok. Ang sana muchung khe mohai je ani babuno je mohai khe sasti rwlaikha borok. Je kosto khlainai babuno nokni tikhlai rohorkha, tamoni karonwi babuno tikhlai rohorkha, abo chwng bongno swngna muchungo, chwngno kok sanani jora bo rwya kisa phano. Tabuk o bai kwchar babuno chopa sorwi bui bo rohorkha, babuni mokol bo tabuk kaham khe nukthaya wng tongo, spot khlai rohorjak babuni mokol bo, babu kumotek se khari basi phaimani o jaga o. Tabuk omo ang justice mano nango ani babuno hai khlaima bagwi nai. O parani borokno bo swngwi muchungo tabuk tamoni bagwi babuno hai khe rwkhlai rohorna nangkha. Babuno tamoni bagwi bank ni rang chao hai chao hwnwi bini account bini 6500. Je rang chanani, a rang chao hwnani bini 6500 ani babu rang se uthogwi maya. Ani babu siya borok sud rang se. Ani babu borok suja se. Bahai khe bo hai khe bwsa twtwi. Buphano omo hai khe parani tikhlai rohorwi mankha bo. Bo tamo borok, ang bo bono kisa swngwi naina muchungo chwng. Agi para o ani amano hamya no twlangwi naiphuru, amano sori hamya bo naiya. Kisu bo ya, ang twlangwi naiphuru, ano bichar buchur khlai rohorkha, tabuk ani bwsai soho ang thangwi amano sori hamya twlangmani. A parani borok rok bai chwngno kuthumwi borokno naikha amano bichar khlaiwi bo. Ama sori hamya, babuno horo bo bichar khlaio, amano a dino chwng sori hamya twlangmani dino bo. Sida amano bichar sori hamya ya hwnwi a parani borok rok bai bini account ni rang chao hwnwi bwtwi bwtwi tokdwi tokdwi khe poito rohorlaikha chwngno. Aswk obosta khe kok chwng thaisi phano saisi manliya, latha botha twi phaiya hai tei torma swk borok phaiwi nai. Aswk khe kosto torture khlai rohorkha chwngno. Ani bwsai bo tabuk poito thana soliya, ano bo para o rohorna soliya aboni dara twino. Omo hai khe nijini bai chwng bini thwi hor bara chajai phai, bahai khe bo bini bahana jwk chwngno aswk khe hamya khlai mankha. Abo ang uansugwi manliya. Rang uthoklaio borok buma bwsa se, chwngno bo tamni bwswk hamya sanani muchungkha bo. Chwngle jani ja nukhung songsar khai tongo. Bongni rang bo chama kwrwi, chini babu song siya, chwng se bongno kwrwi, tesa rohorwi cha rwnani dorkar, ha? Babu song se buini nukhungo tangya, sak mai simi liya. Bahai khe rang chao, hai chao hwnwi babu rang se khokjakma tangya. Ani amano bo sori hamya, ha? Sori hamya no se rang chao, hai chao hwnwi belaikha. Ama thwi thangkha, borok bai satokjakmang, ama. Sida parani borok poito se borok sori hamya ya hwnwi nai jotono ukhe kutini soraui saui ribaiwi tabuk o parani borok rok bo ama no ang thwi thana hwnwi aphuru kok saisa sabumani ano domok somok rwlaio. Ama tangdi no phung ai khe no thwi rwkha. Ama no bui hamya poito mwrwk phainai kwrwi thaisa phano bo nok dugar soinai jani tongo o bai kwchar o randi obirani ye abo. Bono iko buino ta phaidi hai rai hinwi jotono no sao, jotono no walai rohoro bo. Amo se tabuk khe bo khe parani kaham wngwi nai chwngno hamya sa saui nai. Ha, chwng a para poito thangwi se manliya. Aswk obosta khe lasimung phunugwi rohor thaka chwngno. Ama hamya buru bo, ha, nasi manliya chwng thik mote. Bunai toknai hinwi nai sida. Amano sori hamya nailaino chini bo rang paibaikha bai. Kisa nailaiyano hinwi chwng hwnkha. Abo se kau kau khe chirkhogwi yapha pata pata khe bwsarok bai yakung bai khe bwtwi bwtwi toktwi toktwi khe sida chwngno sina buita hwnwi. Ha, nogo chwla burung burung tuphai rok hwnwi nai sida hwnwi nai saui rohorkha. Engle bo se chwla ni nogo kwbangma jaga kaijakha. Ke kaisa ni nogo phano thik khe tongwi maya. A chwla rok bo jotono no chwng romwi tikhlaini swngwi mano bini soba bahai borok bo jotono chwngno ma support ma khaini ma sao ano. Bini a je tongmung chamung, o chwla rok je bong tangwi bono hamjwk narwkya, chwng bongno poito sari mano, bo akol sitra, bo kenjago tongmaya sinal, randi phano bo tobo phalo, bo masa chwla bai bo wngjakya, joto chwla bai no bo tongo. Aboni bagwi se bo babuno tei torture khaisio, bo chwla naimaya wngo, mana khlaijago hai rai hinwi nai. Tabuk a bwsarok bo bumani digi mang se wngwi tongo, kok thaisa phano saimaya, bumano thaisa phano se chwng hwnwi bo maliya, kaham bujagwi maliya. Buisi hinwi nai chwngno uansugo borok, chwngno kwthang khe se mai khlai di rwkha pu, chwng bahana jakya pu hai rok hwnwi nai hwno. Hwnkhe nini babu tabuk, nini babu bai nini ama agi a para tongphuru kunu bumung hamya rok, montro kwrwng, swkal kwrwng, ba nwngkrak, chakrak, sikok, abo hai rok bumung, abo hai rok bumung rwda rwjak. Kuno kwrwi, babu amo hai kwrwi, bo samung tangwi, wansa nongor kheto bagan khlai se chao. Ani babu, ha, buini oro 5 tega, 10 tega chana le duriya thak, ang bwsajwk wngwi achai phainai, ang se semanwi tongo tei bo kaham khe. Ha, bui ba. Hwnkhe borok bichar khailai phuru nini babuno ba tamni bagwi support khaiya kwrwi aswk bono khe? Support khaiya kwrwi, o kok khe mohai si support khaiya kwrwi, bini kok go mang sai sibirka bui bono randi borok nugui nai, babu bo agi kaijakmani sikla bai sikla kai rohoka hwnkhe tarpore bura bai maisari rohoka bono. Oro oro kainai bo tongwi maya wngwi nai babu bura bai phan ri rohoka, bura bai ri horwi kai rohormani bagwi parani borok bono hunu. Alka borok wngwi rai bai kai rw abo babu kaina soya. Abo se tabuk a borok rok tabuk tamo hwn sanai, eko bwsa tang agi bura kai roho, tabuk nwng puchi di, tabuk nok thai jaga jugung thung bebak ma rwnai, tabuk o randi no tang agi ton thai jaga rw o kok salai o ta. Hwnkhe tabuk chwng bo khairogwi tongo, babu no tong thung, tong lai thung borok babu bai hin tongo, babu no torture khlai nokni rwkhlai rohorwi se chwng o kok ma sai su. Acha, hwnkhe norok tabuk nini babu no biyang tonai, tabuk norok kwnwi bi bahano, tabuk norok bi bahano ayang bo khoroknwi. Tabuk ayang bo bi bahano, norok bo yang bi bahano. Nakha ang se masa ya thwitwng, ang ani babu no rohoya tai. Chwng se chaya wina ang cha rwnai, ani yakung yak kaham tongo. Tobo rohoya ang babu no sasi kosto khe aswk bwkha kisigwi nai nugwi manliya. Aswk khe kosto khlai lai khe borok ani babu no bulai tubu tok laio. Ani babu no babu se nungya bura se hwnwi nung lai borok bura hwnwi. Amano bo bwrwi chikunu. Bo se bumaya hwnwi nai. Agi nini amano buda satokha? Amano satogo, amano satokma, satokma, ama sori hamya kwlaini thwikya. Bini bwsarokno ma, eko bwsano ma puchikha. Aphuru bwsano puchimang, puchimang tabuk toryagwi, rwmale bini account ni rang se chao, chao hwnwi satokjakma, satokjakma, nwngwi chai santi maliya, ama daily wansa bairo samung sadung watwi hiya, daily samung tatangwi bini bwsano chari sikla kwlai rwmani. Ani amano bu, bu, tubu togo, tubu satogo, ama bwrwi chwk twi thangjak, sori hamya wngwi. Nini bai se second number satogo hwnkhe, nini bai le okra aro tongo, nini bai le okra le. Abo khe khel khaiya, abo bo agi eko nogo se tong thaiya. Bo nokni kokrokno se chajakya, agi abo bo. Ama bongno agi kai phuru ko kaiya, bongno kaiya, kharwi thango hwnwi kaiya hwnwi nai samung nangjakya abo bo amano. Hwnkhe nini kumui song, nini kumui kotor song to tongkho? Tongo. A je account ni rang uta gum phuru borok thanai rok ama masa kumui kotor tabuk o randi bai kwcharo birani bo masa khe se rang uthogwi pu a rang rok kebo chana kwrwi je thwi thango ama simalwngo rang sanwi thung bo bini rang chao hwnmani kebo chaya bini rang. Acha, a rang le bwswk uthogwi ne? Bwswk kwbang. Abo bo, abo do. 1.5 lakh uthokha po hai hinwi khwnao. Amo swngno. 1.5 lakh. Anama hai hinwi samani khwnakha. Nwng tangwi satokjak ama hinwi ang swngmani anama sao, boni rang 1.5 lakh chao hinwi ne ano uthogo, chao hinwi ne ano rwkhlaio, ano satogo hinwi ne ama sao ano. Abo do soi rwui se. Hai de, uthoknani o paralysis do, paralysis wng soi rwna nangnai belai hai da, bo se account malik. Hwnkhe aphuru no swi tlang thangkha na, 1.5 lakh khe 1.5 lakh, 50,000 khe 50,000. A check o swi tlang kha se bo uthoknani belai. Hwnkhe 1.5 lakh abo boro boro swbai khena, bahai khe bono naithani de swbai kha, ter din de swbai kha, bahai khe bai kha borok kunu sai de man. Ma khe sao bwsaino sori hamya 2.5 bosor rok twi charwi ton phaimani, bo bai khi swtwi ma swi puisi tongo, abono swbai laio, cha laio. Tei bwsai rokno bo samung khlai kha, a rang bai ani yakni rang se habwi thang kha, bwsa rok bo school porwi tono, kanmung chumung rwi tono, ang bo mobile rok bo pai rwo, 12,000 rwui nai, nani ma o kok no salang kha. Ano saka o kok ang swngphuru thwina swkang nwng tang hayung naijakya hinwi ang bai swngjak phuru. Aphuru sori hamya ani ma bereno. Hwnkhe ang to bo kokno swngrwkha, ang baswk video rok record khlaina jale mobile tongphano khwnarwi se mankha mo. Hwnkhe nini ama ekdom sori hamya kosto wngwi manwi tongphuru nini bai kotor songbo naiphai nai second songbo naiphai. Naiya mangnwi naiya borok. Chwng naikha, chwngno se sorman rwi rohoro ani bwko bwsani pun gabi rok phalwi ang ana mano samung tangwi kha babur bai logi kaisa kaya babu bo phan manglak, saichung tangwi manglak, bwsa bo nango mai khlai rwnani chwla kwrwi phele hinwi 3 din chana tongmano ang 7 din babai kwrwngwi chawi nai ang ani mani samung tangwi o. Hwnkhe ani babuno bo aswk khe sorman rwi rohorkha, aswk khe torture khlai laikha, ang kha kichigwi nukjakna nangkha. Aswk bai wngya khe ang teibo se kubuni jaga thanai. Borok omo surok bai manwi rohorya, ang khe borokno walainani thangya, suklaina thangya, borokno sorman bo rwya. Ang naiman hinkhe ja kobo se naio. Borok bai kaham khe tongnani, kaham khe chanani, ang omo swk se naio ani. Amo hai ta khlai tong hwnwi. Jono bo phikung sukugwi bona hwno tamo wngmani karonwi ang tini thangwi nainai o kok ani khe. Oboni se swkang, o gothona wnglaimani se swkang ba wngmani pore o norok phone bai waisa phano sasong hoka, tamni bagwi hayung, tamni bagwi chao hwn. Kok sanani somoi riya jono. Chini phone rok number block khe tono, number rok kwmai thamaikha. Je o ani bo phone rok twi o kwlai bai ni number bongni bo kwmai thamaikha kok sajak liya ang bo borok bai. Oboni se swkang norok tamni bagwi hai khailai, tamni bagwi hai wnglaikha? Bwswk bo chao hwnkha na, abo hai rok bagwi norok ta thangkha waisa direct. Chwng thangya kho tini thanai. Chwng thana thana hinmani ani babu tangwi hinkhe thangya hinkhe ani babuno bwkha santi nai tongo ang. Ani babu kharcha rogo kerok tongma rok se kwlai rok lengo, horo waini rok lengo. Hinkhe tangwi hai wngkha hinwi ang bono doctor rok nairwi tono, bithi rok charwi tono. Hinkhe tangwi bora ba hai hinkhe toro thwinani hin kiriwi ang bono khina thangphuru logi, swtwina thangphuru logi ang samung tang khlai rok maliya ani babuni bagwi. Bono ang omo hai khe nuno nukya hinwi se uansuk ma tong sio ani babuno. Aswk khe dosar khlaijak ani babu. Bwswk jora twi bo je saphaima mwtai sa swngkha. Teibo kwbangma se gothona wngkha na bo se saliya ano. Ang aboni bagwi tini justice naio, ani babu kaham da tong hinwi borok to swnghoya. Kisa phano swngya, ang khe borokno bahai hinwi swngna muchungo. Swngmani se ano phikung sukugwi buna phu, para phai naidi phu, hai hinwi ano bwsla bini I card se kwrwi kho. Bo se ano bunwi namai kok sarwdi hinwi hinjakmani se iko o nok rok nini daini phalwi phano kai phaise nang bai phano tong si tong hinwi sama se iko nini nwphano rang rw phaidi hindi nwngbo phaidi phikung sukugwi bui rohoro hwno o chwrai se ano. Bini I card se kwrwi kho ang se bamwi somoyo khaklop tola khe twi thwi phaimani. Boni bung sisen do. Sisen do buno buno hinai. Ni. Buma khe phiyok kobor hai. Khe khajang tak tei bwswng oro tei kok tongkho. Borok bini bwsa char jona bwrwi mamang. Okra bai second khe ayango tabuk oro khoroknwi, ayang khoroknwi, yang khoroknwi. Nijini bwsa bamani kosto khe bamani nijini bwsa baino satokjakha, bujakha, tokjakha, rwkhlaijakha. Omo haino kok borokni bukhuk twi nongkhormani. Hinkhe ayang thangwi chaiman laisinai bo. Nang kwlai khe thik thok ta do, sir. Khe khajang tak tei bwswng o jaga spot o phaikha, chwng kisisa police mati phaikha, o jaga Bisramganj thanani. Hwnkhe sir song chogi logi tongo. Borokno kok silsajaknai buma buphano, bumano buphano satogo ba rwkhlaio. Buo togo, chopor soro hwnwi borok bukhuk twi kok ongkhorkha. Hinkhe norokni tamo satai? Tamo sana muchung? Satai khe hai ani bwsai bo kwrwi, hinkhe ani leng jaga bo phali phaikha sir. Jaga. Nini bung tamo? Ani bung Obirani. Obirani? Hinkhe? Nini babu no nwng chopor soru hwnwi bo saka do. Nwng bono chopor sorphu. Hwnkha hwnkhe nini babu no nwng tam chopor sormani moda ma tong? Ang chopor sorya busukno bukha hinkhe ang babu nwng tang nusukno haikhe bu hwnwi simi hinkha aswkno. Borok sa ano hopung sapung rok bo khe tam bai bu? Sabul bai bu, sabul bai. Nini bwsa oklan, Ani bwsa okra school porikha rwna thangjak. Ani bwsa kusuno bu oro achukjak bo sabul twi oro achuk tongo. Borok bu. Ani bwsano motwi yak bumani yak kongkhwing tongo tak phano. Sotoni bumani? Sotoni bu sabul bai hinkhe ano bo oro khichlam rok rwkha yak oro ang dukhu mankha. Nono bo, nono phung bwswk bukha? Ano phungni bukha, ano bwsano bu hwnwi mana khlai phuru. Nono doctor ma mana chakha? Nang doctor thanani rang se kwrwi ani khoksa phano aphuru. Nini bwsano buphuru hwnkha hwnkhe bo yak da bai khe nai khe doctor ma mana jakha? Doctor to mana je yak to bini omo hai rok bon kha kuchung mano kongkhoi wngwi tongo tak phano debrani yak. Hwnkhe nini babuno nwng sara din kutugo, walaio, rwkhlaio hinwi hwnmani khe bwswk bujor tuku. Ang rwkhlaijagwi tongo sir, ang bongno tamo sanai, ang ani babuno ano hwno nongkhor di bari hwno ani le jaga sompoti phale khe phaikha ani bwsani bank rok rang tikhlai bai khe koi dimla ano rang kwrwi kha puisa usi rwkhlai khe ang le borok thang sinai ani tongthai bo kwrwi. Chathai kwrwi khe ta borok phailai bo tamo jani khlainai si tamo bagwi rwkhlai bo bong problem ang sai miya tamo uansugwi rwkhlai lai khe sai mali ang bo. Acha, hwnkha hwnkhe nini account ni rang bwswk kari borok? Sido bwswk kari kari. Nwng nini babuno rang chao hinwi da hwn? Borok ano rwkhlai wngkha hwnkhe ang khe ta ang nang bo nok tangwi tongwi nang ano, ano rang rwdi je bai mani hwnkha ang aswkno. Nini bwsai ni account ni da rang kari, nini account da rang kari? Ani account ni ani bwsai ni oro ni kari wngkha ang no jaga bo. Bwswk kari total? Total bwswk jang kari jak sai mi ang jaga phalma khe 1 lakh. Nwng ba dino rang uthok phuru thang hwnla sa? Ang bo thango. Bwswk kari? Ang bwswk kari saimali abo bo. Nwng rang kari mani a dino sap sap thang? Thango abo ta hamo. Gar driver bo twlang sumanya no bo twlang thango ama thwiya pa pura hamya kwlaijak bo. Ang bwsai hamya rang kari mani nini bwsai ni rang kari mani bwswk sai si maya? Ang saimaya bo. Sabo rang tang? Ana amno yapharwi rwo ang bo. Nwng no twi tong sira ma ang le rugi gwnang ang sai bokhorok. Sabo soi rw a rang chego sabo soi rw? Ani bwsai no. Aphuru swiya bwswk amount? Abo bwswk swi swi ang saimaya. Hinkhe bosge khorso khaikha rang. Bwswk ono mani nini rang uthokmani nwng saimaya abo kisa tamjini hai. Nijini rang uthokma se niji saimaya hwnkha hinkhe. Abo kisa tamjini hai wngya da? Ang to kunu bongno bubo buya to borok se rwkhlai mang tongo, soklai mang tongo hinkhe ang le tamo sasinai. Rang chao kardi, kardi. Bole. Nono buma da, buma rok tong obono karwi tai. Bubo. Phaikhe rwkhlai laio, nongkhordi bar bar dur dur hwnkhe ang borok tongna ba. Sab sab rwkhlai. Ani bahana josong rok jotono phaikhe berai le phaikhe bo rwkhlai laio, bar bar dur dur phu ma ma tongya phunung oro hai rok hwnkhe ang khe tang khe tongnai. Non tai sab sab bu. Ani babu simi no bu a din oro. Tai khe bunai kiri ano khe. Tamni bagwi rwkhlai, tamni bagwi bu abo saimaya. Borok tam bagwi jen rwkhlai lai kha, tam sai se na ba. Nini babuno, nini babuno bichar khaimani khe tamni bagwi khalai? An babuno ang bichar khaima karon khe hai ano bukha hwnkhe nwng tangwi bu hwnwi parang borok bai kisa hwnjak aswkno. Tam kubui kok sai tongwi da phang tabuk. Bichar khaini sabo? Ha? Bichar khaini sabo? Bichar khaina? Aphuru bichar khaini sabo? Bichar khainai ang Paran Chaudhary no sahoka, hinkhe bichar khaibai hinkhe babuno hwnka, nwng tangwi sajwk bai nusukno nwng saoloi buthai. Nukmaya kok, wngmaya kok rokno hai hinwi hwnjaka Paran borok bai kisa aswkno. Hinkhe nini bai kotor buda nini logi rw? Bai kotor to ano logi rwmani karon hai bai kotor ano kok simi saka. Nwng omo hai wngo, hai wngo, noso nongkhorwi nwng noro jaga kwrwi hai, kwrwi hai hino. Aswk. Bini ama song hamya nai nini oro twnwi rwphai phuru nwng bongno buna toknai hwn bo hai da? Bunani hinya, borok se, borok se nongkhorwi nongkhorwi hino ano, ang kuno ani amano bo ang kaham no nai tongo. Hospital o twlango, kobiraj twlang khe twlangwi ang nai tongo bongno. Hwnkhe borok de sai tongo nini amano hamya wng phuru norok naiya. Naiya hinwi sao tamo sanai nwng? Ang to borok no hamya nai se amano nai te din rogo bang ko rang rok 3000 rok ri rw wan musuk dega kwlwk sano phalinai rang kwrwng jagwi ang. Nwng tamo operate khaikha nini bahana je khoroknwi bo nono jolijakha nini baba bo jolijakha tamni bagwi? Ang to bono joliya bwle miya bo phaiya nukhe phailai di norok tamo khlainai ba khlai pai di hinsi mang sao sir ang kun bongno ani babno bo buya to tokya. Nwng kunu satokma kwrwi? Ang satokma bo kwrwi, ang chul tab satokjagwi tongo, rwkhlaijago. Borok ni le sabni cha, sabni chaya, tamo hai ma tong. Bwsa buma, bupha song khe bo sao, bwsajwk bono rwkhlaio. Bwsajwk khe bo sao, bo bai se rwkhlaijago. Bom hai. To bongni paribarik bepar abo to. Tamkhe chwng nogaro ardia kok sanani thang ang kok, amai kok saka ang kok saya. Nor kok ta sagdi. Hi nor kok ta sagdi. Chwng kok ta sagdi. Ang thang ni. Oma ke, oma hake jori kok sai tong ang saya. Tab rohok sar do. Oro borok ni abo kisa gothona kotor borok ni poribar ni bisingo boma hai gothona. To ang to o jaga o, ang to oroni no. To o jaga o to bong parbarik beparo to tai bwswk jano kok bangjak bisingo tong, abo to ang sai manya. To jeta nukmani. Jeta nukmani hinkhe to bo hamjwk ri rohorjakha. Hamjwk rohormani por bwsai no tubui oro phaikha, bwsai thwikha. Bwsai bo hamya. To bwsai bodoi tamjani chakri khai tongna. Na to bo doptor jan chakri khai saimaya abo to poriskar ya. Hwnkha hinkhe bo oro phai thwibaikha boni rang rok gakorok o jaga o motamuti khoros wngkha. Haikhe khoros khlailai borok chalaiwi boni rang rok rang ri rok beng paithangbaikha. Omo hai to chwng saimano. Hwnkhe to aboni pore borok tam tam jani wnglai walai laikha abo to saimaliya. Hwnkhe o buma bupha satokjago, bupha rwkhlaijago hwnmani khe bwswk jora twi kubui? Abo hai bupha rwkhlaijak, buphano to kebo rwkhlaiya. Borok. Kebo rwkhlaiya buphano to. Oro ni stai to ang. O jaga o. Nwng nok bo jaga? O jaga no nok ani. Bumung da? Ayang saka. Hwnkhe bono to kebo rwkhlaiya. Othocho tamo hwnwi jeno kok banglaiwi buma, buma ya, buma thwimani yagulo bwsala, iko bwsajwk bai tabuk je kok sanai bwsajwk bai Obirani bai tamo hwnwi jeno walailaikha, walailaiwi sabulo bai bukha, busukno bo bukha. To abo hai khe bukha. Bumani proman khe? Bumani proman to chwngbo nukjakno, omtwi o bukha, oro bo bukha, sabulo bai bupho. Hwnkha hinkhe chwng to ma hwnkha bono ang nijeno phai hwnpaikha, nwng jehetu borok bura, aswk boyos wngwi thangkha nini suk haiya khe bo bwsajwk songno to haikhe bunani kok ya sabulok bai. Na to tini chaya hwnkha hinkhe na to kisa hwnani tongmani guardian hisabe. Haiphano hwnkhe bo wabisa chikon sorok phano buri ta, haiya khe bo kutuk di. Hwnkhe sabulok bai abo bebohar khlai hwnkhe to abo tamo jani hai wngwi thango. Hwnkhe ang phai hwnpaimano aswk joran hwnkha nwng abo tamo hai khlaikha. Taloi se ani to. Bichar phuru norok tei tong? To bichar phuru to ang kwrwi kha aro. Kwrwi na? Nini bumung khe sir sidi? O, ani bumung khe Sudin Debbarma. Acha, hwnkhe bo hwnkha buphano rwkhlaimani kwrwi? Buphano to bo tamo hwnwi rwkhlaina ba, oro buphano aro se phai tong phai, hwnkhe buphano bahai khe rwkhlainai ba. Acha, hwnkhe bupha bono rwkhlai hwnmani khe bwswk jora twi kubui? Bupha bono rwda rwkhlaikha na, to kok to busu bu hwnkha hwnkhe to phungsa phungsa to bono bukha sabul bai se bu hwnkhe to rwkhlai phano mano, hwnwi phano mano, abo to kunu bepar ya. Bui se mano hwnkhe to hwnani kunu to kunu bepar ya. Oro nongkhorwi thani hwnwi. Aboswk hwnma bai to bwsajwk ongkhorwi thanani bo kok ya. To bujagwi se tongwi mano hwnkhe to hwnjagwi bo tongwi mano na. Ei aswk jorano. Belai kheno hambai ko. Hwnkhe norok le nok gana ba saboni buma hai kisa sai de mano. Bupha da bujak na bwsajwk da bujak? Gothana kok banglaikha, khe gothana kok banglai nok kaisani bepar abo. Nok kaisani beparo salaidi hinwi nai salainani wngkha. Wngma se chongo mura thangwi nai bo ka kabui borok thumui horo bo hau hau khe danga hai khe twi phai phaikha. Sabo? O bwrwi ta tabuk. Keboyo nok borok no. Hingke hau hau khe danga hai khe twi phai phaikhe kok tamni bagwi kok banglaikha. Abono phano sina naigra di hinwi ang yachak phaikha ta ani babu ba. Bo ba ani kwkwi no keboya nok kaisa no. O nwng bini wngko bini bai okra hwnmani nwng da? Hinkhe sao no lo. Hinkhe mo hai khe kok banglaikha hinkhe no tamoni kok banglai di telephone nagra di swngwi sigra di hinwi ang hwnwi rwkha. Hwnwi rwma se wngya mane dui din de sa kisa nila rang tongo sa tam tam dukar kha kha pre ne chongo mura manwi twi twlangwi thangwi aro mang chao aro mang nwngo khe totong phaio nogo phaiya. Nini bahanjwk? Bono rwkhlai bui bu togo hai ta kok. Hinkhe abo hai wngkha hinkhe tai dinong mala ja wasano ho ho khe borok twi phai phaibai kha. Khe chwngbo gonga sogwi na hinwi oro achugwi tongo ma thambai ang khe tomo sachi riphirik phaina borok hinwi tongo. Asa phai se tamo wngwi nai norok wngko bono rwkhlai tamo hai wng hinwi na masa bo khapla harpaio, masa bo lata harpaio, masa bo botol harpai wng tongphai khe ta borok. Sabo? O paran borok tamo je boring mani borok ta. Nini bahano je o je tamo kamo o bina o birani dang kamo bo thumui twi phai khe ta. Thumui twi phai khe ta. Tamoni bagwi thumui twi phai? O walaio hwnwi puila kok bangla khe babu joli jagwi no bono kutuk kha nwng tangwi tongna rwngya wng. A kok bo kutini kutini aro thangwi saya no chuak nwngwi phaikhe bo bagrong bagrong yapharo tamano. Bahara no hwnkhe hai tangdi hinkhe bo bui kaham sakhe bujina rwngya bo kok. Ahai mang wngo hinkhe ba. O dino khe babu joli jagwi nono tos tonya tangkhe nono ang khosaini hamjagwi narwgwi nai randi twi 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 tongma ba nwng tangwi chajakya wng hwnwi nok kisa chok khugwi rwkha hinkhe babuno waisa oro murku phatiri gorok sari khe abo waisa sabul gana tongma sabul togwi yak rok hwnwi khe ta ko. Yabo hakhe gothana wngkha ta. Hinkhe ba gothana wngkhe wngkha. Kunu tai walaina nangliya sungna nangliya nok kaisa sawinani milmal khaina babuno bo tongdi nwng nila khe hinwi saka. Abono bo nila khe tongdi hinwi saka hinkhe tamo jani uto atai suak no nwngwi wng wng phai sido hinkhe babu bo ba tika thansa tongna bai khwnana ta ang ba. Nini babuno kutuk kutuk ta na? Hinkhe ang le yang soro tong kha ang tamo saimana ba. Hinkhe babu dukhu nangjagwi ne ka kabui ne phaliya ta phuru theke tang jani. Puila gothana walaimani khe borok tamo tamni bagwi o bahai khe thumui twi phaikha borok? Abo hinkhe eko ani hamjwk bai tabuk eko busu chai tonglaio thansa. Hinkhe bo hinkha hinkhe sara khe chao. Hinkhe ani hamjwkno twi chao hinwi bo bono bera bera sao. Hinkhe abo habo hangrai a dino hinkhe ang khe alongchu rokno hinwi ibata thangkha. Hinkhe ibata thangma se tamo jani oro chuak nwi yapha tamwi baharjak nuk phaio ang bono tor tor. Hinkhe ang tobo din kaham din ba hinwi kunu saliya po bungliya ta ko. Siring khe tongkha. Tongkha khe ani mwkhang nukha khe kisa bo dol domo nungkha. Abo por hinkhe tamo hinwi yang rogo thangwi kheto rogo berai phuru buini buini sakana hinkhe ani hamjwk rok khwnai da phaikha si do. Nogo phai ka phaikha hinkhe ang no joli kutuk kha ta. Omo swk boyoso kok rw raja rok ta nalai di lachiya da hinwi ma se. Morok bo sao hinwi ani hamjwk rok bo gosiya. Gosiya hinkha hinkhe bobo swngkha, bono bo swngkha khlai ang swngbai kha ta aphuru hinkhe bono manjakha ta. Manjakha bono kutuk hinkhe babu bono kutuk phaikha ta nwng sawi nwng manjago tangwi nwng hayung hinwi hinkha ta ko. Hai hinwi hinmani por hinkha hinkhe no ma hai khe tokra tukri tokra tukri wng lai khna hinkhe ang bo yang samung tangnai ba aswk khel maya. Ulo guru garak khwnao yang babu no kwlai phaimani. Thangwi nai mala babu no tei thwibo ongkhorwi tongkha hinkhe babu bo barang bachai thang sabo le nangthari rikha. Hinkhe hinkhe ang no bithi rok rohorwi charwi malis rok phulwi ri rikha ta kok ta banglai sidi hinwi ya. Nini hamjwk bai nini babu chalai nwnglai tonglai male bo tamni aswk jolijakha? Abo ang saimaya tam hinwi ba bo sa sa abo ang bo saimaya te. Bono chariya khani da hwnkha tamo? Chariya khaniya bo hwnya bole charwi tong bole babu ration card rok 5000 rok rwi oro bumung rok tisa rikha bini ayang bwsai rok no bumung kwrwi oro tisa rikha le babu bo. Je paran borok nangkha bo tam? Saimaya ta boni paran kami ker ba salai busba khe phaidi hinda to phaya bo ang siya ta. Nongni nini babuni jaga adakani je paimani, abo khe bui si kobja khai tong hinwi sao hwnkha khe abo khe bomo hai tam saiman? Omo da? Omo agi jaga pai narwkmani phu, aswk bo chwrai ba aswk siya ta, chikon chikon ba. Iko mo, o nok thai pai narwkha ta, chwng khe chwng chwrai siya ta ko. Hinkhe tabuk hinkhe babu, omo hai khe kok rok banglaikha, phailiya wngkha hinkhe babu saka, ani o jaga adakani phang thwng, bwsarokno char jona hinkhe, hinkhe ang bai khe pas jona kao hinkhe ba, bagwi nai khaksa khe phano rwsinai hinwi hinkha ta ko. Khaksa khe rina hinwi hwnma se bo tamo hinwi saka, agi bwsai rok paralysis tongo aphuru thwiya kho bura ba. Bwsai rok rang no chabai phu, nwngbai phu, a rang no sui ma rwya hinkhe o jaga nabai nai hai wngnai, samno ringwi nai naidi. Sao phainai phaidi bokhorok phatirwi togwi rohornai phu, butharnai phu. Hai rok no kutuk ta boswang no nwngwi. Bini rang bwswk uthok bo sai si maya bwla sa swngmani. Chwngbo saimaya ta, chwng. Bwswk uthok saimaya? Ang tamo saimaya ta boni si boi, boni si. Abo hwnkhe ang tamo sina ba bong. O jaga o nini jati gusti o jaga no phalwi rimani pore o tamo khlai khe nini abo phalwi rimani pore o agi paso khe pai narwkmani phu. Borok ta je o rwkhlaijaknai. Hwnkha khe borok tabuk borokno rwya karwi nwng nana naio hwnwi borok kok silchao kisa. O jaga no rang phirogwi rwsinai norokno rwliya, abo hai rok norok tamo sana muchung? O to abo hai rok to ang kunu hwnya ko. Kok khe bongno hwnkha tamo sai de man. Norok oro buma bwsa jodi bono suk sano sabu lai buo, ruwa mankha ruwa bai tanai, da mankha da bai tanai hwnkhe to oro poribesh nosto wngwi tongo. O kok sao. Aboni pore omo hai tangwi khalai talai hini hwnkha ang. Talai nwng hai ta khalai di, wngya khe ba ring di, wngya khe ba nini bwsa se ble. Boni to nini iko bwsai bo kwrwi kha. Hwnkhe to nwng to nini bwsano nwng biyang khibrwi nai ba. Norok jaga tongo se thupcha o jaga bo. Aro waisa, aro waisa, aro waisa hinwi swngo. Are jai hok, jesa phano wng sitwng, nok simi tonani to kunu bebar ya. Tong phaidi, phaidi. Hwnkhe jaga haino magana to ri rwliya, nongno norok 500 rang ri sidi hinwi jetha bai babu salaiwi ri rwkhana. Aswk jora to ang saimano. Hwnkha hwnkhe ang bongno hwnkha, talaino hwnkha, nwng tamo omo hai bebohar khlai. O bura twtwi. To o jaga o to onek chwrai rok tongo, nwng nabo swrwng gano, bebohar, o bebohar ta khaidi. Sabolok bai ta budi. Nwng bukha hwnkha latha chikon sorok bai budi. Haya khe ba thabra phungsa phungnwi rwdi. Bwsano to ma buo no obosoi. To aswk jora kok saka. Wngya khe nwng thangsidi, nwng eko nini je nwng rang rwmani no ang phirogwi horsi nwng 500. Acha. O kok saka tamno tamo tam khoti tongba jaga o. Nono rwya, ang no nanai o kok saya to, ta na. To ahare abo bono bo je bebohar khlai kha abono sang kaisa phunugwi ma sachio. Acha. To tongthong ta bongni jaga no bo, o jaga no bo chwng rini ri rwo hwnkha bo borok tongthong ta tamno tongba. Acha. Borok phalwi bo mano, buino ri boni ichha wngkha ta bong jaga singkha bahai da. Ha. Norok kuno yak tonglak na bwle. To o jaga o kitingwi se sini jaga mang bebak se o jaga o sini jaga no. Bongno tongdi hwnkha 500 taka bai, 500 taka rang nakha nama bai, ai ko babu bai jetha. Hwnkha don agini kok. Haikhe to 30 bosor sai. Tabuk nwng o jaga o tai iko kubun, o, Jompui ni borok no o jaga dairi phaikha ba alka borok kaham da hamya da nwng dairi phaikha to abo to osombhob wngnai hai se kok. Acha, borok ni jaga borok je phano use khlai da man naikhe norok ni teibo o jaga o wngkha ichha tongnai. Ari bo tamo khainai bo o jaga chikon sao sabo se pai phainai bo kwpal ang to wana kha. Ichha khlai da man hinwi se swngo. Boni sa oro to para protibasi tongo. Bo to para protibasi ni borok. To para protibasi chinta dhara khaiya na. Obo haino hwnkha khe to, hwnkha ma aswk lainai. Obo hai. Haida haya tang serial wng sao hai sikok. Bono jaga kisa no segwi nawi sinle to bwswk lo tamo wngnai bo tamo hanai o jaga o. Hingke tabuk bo kebno phano tabuk onno o parani borokno phano khoroksa swkno phalwi rwnani hingka hingke aphuru norokni mana rok twda tongno? Mana khaimani rok. Ari o parani borok bo do phaldi, phaltwng mana kwrwi phalwi rwdi. Phaldi. Bong jaga, thik ase. Hingke nono do nini account kisa nini bwsani account naide manno, bwswk rang o thokjakha? Ang to nai to manai bwsala masa tongbla, ah jaga bini account no bo swng rang twlang thang paikha. Nini bwsani account tei da tong? Tongo. Nogo se? Oro kwrwi bwsala noro tong Don Bosco o. Hingke ai account no ulo update rok khlai ne, norok rohor jaman no update khlai. Rang agi bwswk uthoka, bwswk bosor wngkha rang uthokmani? Ang to 2-3 bosor ni bara kakha, sir abo ang bwslani yago account, ani babuni account rohordi hinkhe ang bo rohorya tongmale rohorwi rwkha. O bank o rang uthokna thang phuru rang bwswk uthok se saimaya hingke tamni bagwi thang? 1,25,000 tikhlaijak hinwi sao. 1,25,000? A borok borok swbaikha? A borok borok ani amani yago yapharikha borok borok swbaikha abo bo ang bo saimaya. Hingke musuk ano tinta pai rikha, musuk masa thwikha, aswkno. Musuk tinta pai rikha? Hingke masa. Mobile rok pai rikha hinwi sabla sa haida? Mobile pai rwmani abo bosongno borok pai rikha, ang saimaya bo. Ani bwsai paralyze wngwi hamya wng tong phuru a rang rok bai naijakya da? A rang bai naikha kisa, hingke bo sao, ano sorita naisira, ani sorita hamliya, nwng musuk rok paina rwna kha bo narwk hingke ang bo ani ama hinwi ang bo bisas khaiwi ang rang yaphar rijakha. Hingke a rang paiya kho nwng chathok chathok dangjak? A rang paiya kho ang chathok chathok wngjakya, borok ano rwkhlai hingke. Rang paiya kho? Bong paikha na ke ang no saka, nwng ni rang kwrwi kha hwnka hingke ano borok hwno nokni nongkhorwi se nwng thang sidi hwnka hingke ang hwnka ang tangwi nongkhorna ba. Ni rang kwrwi hwnwi, ni rang kwrwi hwnwi no nongkhor hinwi sao. Hingke ni tang kok de mili. Abo tamgwi borok hai khe sakang bo saimale hingke ang hwnka ama ang le borok thang tongwi sinai. Norok ano hai hwnwi hwnka hingke ba hai hwnka. Hingke nwng parani borokno hwnka hingke tamo hwnwi ringwi tiphai, tamo sawi aswk kwbangma borok khe tiphai? Waisa. Ano sabul bai bukha hwnka hingke ang naharwi phaikha aswkno. Hingke tama? Amano twi phai phuru da? Amano hamya twi phai phuru hwnka hingke norok nwng ano sinal sinal nukha hingke ang bo hwnka. Ang hwnka nwng ano tamgwi hai khe hwnka khe abo hai rok ta hwndi hwnka aswkno. Nono sabul bai bukha hingke nwng twi phaikha ta? Parani borokno tamni sai twi phai? Ang le sabul bai bujak hwnka hingke norok nukliya ta ano le hai hwnwi ang twi phaio. Hingke bwswk twi phaikha aphuru khorok bwswk? Mangni makthum twi phaio, ko borok no twi phai mama songrok no, kaka songrok no no. O je bo sabul bai bujago hwnwi da nono a dino ringwi o bi wngkha bo nwng parani borok no ringwi twi phai phai hwnwi sa. Abo le khnakha. Tamni sai twi phai? Ta tini da? Aphuru se. Aphuru hwnkhe bwsalano sabul bai bu hwnwi nai bo thangwi saikha. Hwnkhe tam bulai. Hwnkhe oroni ongkhorwi thani hwno. Hai hwnwi ko bwsajwkno ta, da kwlwiya ta. Boni buphano. Khe chwngno palam bichar khai di hwnwi kukubuino bongni manwi rok bek khitarjak bo chwng bolongo se manwi bio. Bo nogo ma hapaiya. Bini manwi do bo se twlangwi chai tongwi hwnwi baksa. Bo oro ma habiya, bo har ma habiya. Chwng joto thangwi se, iko molom bo, bon bujak. Borok thing thang, gotona thing thang, o palam borok sai tongo. Yang phagidi, yang phagidi da. Yang phagidi da. Sob da bujaknai, bo da bujaknai. Acha. Tongor kho do, tongor no kok ta sakha do, kok ta sa do, no kok ta sakha da ko. Acha, nwng aphuru puila tamung bahai gothnang sal. Aphuru musuk digra rwi chari tongwi do ayango. Hingke musuk digra rwi chari phaiwi o jaga dai asugwi tongsogo do. Hingke dara khe nogo kwrwi, dara school o thangjak porikha rwna bagwi, porikha last exam bini. Hingke aphuru kain porikha hingke kota, hingke yang phaimani musuk digra chari phaimani dai oro asugwi tongsogo do. Hingke nwngni waisa tam hwnwi simi sa sa sugo do. Aswk ang mane nong je khlaini muchung khlai di, nini nok sing khe bo chwng tam khlaini ba hinwi hindrok siko do. Abai hima se dai, tam nwng aswk khuklai kok sa hinwi sa ano sabul bai yago yak togwi se. Nwng tam hinwi sa? Aphuru dai mane nini nok sing khe nwng sabai mano hinwi hingman chata. Nwng khe kok tam rak sa? Ang aphuru kok rak saya. Ang aphuru kok rak saya, oro phaimani no. Aphuru nok sabai subui se kwlang thangbaijak, aphuru ta hwnkhe dai nwng tam nini nok no nwng sabai sla hinwi ma se. Nini dai khe non tangwi jolijak? Kom, hamo abo phaimani, mane, ai musuk diya di phaimani ang kun samya do, mane, oro asuk chong chong khe ba ang le chwrai borok ba ang borok pal phul mana ba. Hwnkhe dai nwng tamo se nwng nini nok sabai mana ang tamo jana ba hinwi drop si pa se, nwng tamo se kok lai sa hinwi jano oro sablo to yak sabai ru. Nono sablo borok bo? O jaga o. Oro bo? O jaga. Kuno bada baikha? Aphuru pura baijakli haphano doctor rogo chok side rok rwjagwi kha ta. Tai nini amano bu mani buda bu? Bo ana ma, ano ma. Oro mana khaisani iko sabuloi, ano busani ana ma mana khai, ana mano oro khiklai sabuloi bu. Nini amano bukha? Acha, nini amano da nini dai rwkhlai? Nini daino da nini ama rwkhlai? Dai ana mano rwkhlaio. Tamni bagwi rwkhlai na? Chwng agi chwrai phuru thik ayang tongwi tongmani do. Babu bo hamya kwlaijak, hinkhe borok oro tongphai hinwi ama tongphai khe ta oro, hinkhe tongphaimani nana rang rok tikhlai khe do oro. Ana babu no twlangwi ta, Suminan gari bai reserve khlai twlangwi. Rang rok tikhlaimani, rang rok paikhe hinkhe tabuk rwkhlai khena, ang khe ma hwn ta. Nini bumung tamo? Ani bumung Bishal Noatia. Tei khajang takhuk tei bukhuk chwng khna baikha tei o jaga o chwng tiksa kok salai sinai. Bong beparo tam sana muchung norok sabni cha, sabni chaya na? Chwng tam sana muchungnai bo mane borok no, norok tam khna? No kaisa walai lainai, kok banglainai kisa ko bwsajwk kok banglainai, ko bagano phalai thangmani khna ta. Sabni chao, sabni chaya tam hai ma tong? Chwng asa sai mansukya walai thalai simi khna. Bupha da bwsajwk rwkhlaio hinwi khna, bwsajwk da buphano rwkhlaio hinwi khna, norok tam khna? Abo hwnkha khe bwsajwk kisa rwkhlainai, rwkhlai hinwi khna ta. Hain sal. Chini oro je tongnai rwna phuru bichar no salai ta. Omon sai swkang a bicharo sim da khna, omon sai swkang norok para o hau hau rwkhlai khe do chirik mokorok no aborok khe khna norok. Abole khnaya. Hwnkhe sabo sa norok no a bicharo kisa bupha bwsajwk rwkhlai hwnmani norok bisa chakha. Mare rwkhlainai kok banglai norok kisa swbai lai hwnwi kisa khna o hwnkha khe. Sabni nok no swbai? Borok no kaisa nok rok kaglai swkaglai hwnwi khna ta hwnkhe. O nok swbainai khe sabo? Boni babu ni khna ta. No, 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 hwnkhe sabo swbai? O babu, busukno bui bai bai, o nok kwtha bo swbai hwnwi sa dai nwng swbai khe bo swbai dini nok no hwnwi nai busuk o chikon bujaknai hwno. Busuk, busukno. Hwnkhe? Hwnkhe swbai khe nok khe tamni bagwi swbai? Ano bui bai bai swbai o bo. Babu, no nor tongya, nwng nongkhor di bair, bair oro nogo ta tong di, no kwthar se, kwthar ni hador bai ano khita ro. Nongkhor di nwng, nongkhor di hinwi. Acha, norok puila walaimani khe tam karon wngkha mo? Ang musuk rwk phaimani o jaga asugwi tongsogo, busukno bukha hwnkhe ang saka, babu nwng tamni bo khe tamni busukno bu, musuk digra ri phaima ba? Tamni busuk ni nai da, bo naino nanglo saimaya bo. Tamni bu bo. Hai lakhan phai khe bo. Acha, kunu walaima kwrwi haino kok sanai borok musuk digra ri phai khe no bukha hai da. Tamo? Nwng yang phaikla. Nwng to musuk digra ri phaio. Hwnkhe oro phaikha khe nini dai no, nini dai ba tamni bagwi ma bu? Oro asugwi tongsogo. Tamni bagwi bu? Chwng kun kok kuk saimanya, bo direct oro sabul twi sa asugwi tongsogo. Hwnkhe bus bukha? Buja aphuru no ang mane kisi sa bo bai. Nwng phaikha, nwng phaimani pore tang da twijak ta mane hwnkhe da hwnkhe oro bere drop siko. Hwnkhe phaikhe da bukha? Phaiwi bo srapsa kisa kok swngwi nwng tamo abo hai wng wng hwnwi sa. Hwnkhe mane basi bai puila phuru kisa kok bang tong. Yang tei kisa kok khna di. Nono bui bumani pore da nok bokhok, buya sin swkang da nok bokhok? Bui pai bai. Bui pai bai. Nong no nor kuni no bubai pai se nok bokhok guna. Nong no khe tamni bagwi bu nwng saimiya? Basi songma kisa kok bang tong da bo kok sikon sa si. Aba hinda twi nwng tangwi ni basi hwn. Yang phaisi di. Nwng khe nini busukno tamni bagwi bu? Ko bu ase no tabo kutna kutni sa hwnwi bu ase kamang kamang kabai tongo tamni bagwi sa. Hwnkhe sab sa swngkha ta ang. Bono swngman se ang khanai pai ang sao, ang sab tang khanai ba khomota. Sabo sa? U ko ta se rainyo. Ang sao ni. আমি পালসে তেই আবার ক্ষমতা ভুগতে। আমার কে কেটে কে তো করতে পারবো? আরে আমার না, তুমি আমার গণনা খায়। এত ক্ষমতা দেখাই কি লাগিয়া? হ্যাঁ? Hai. Masangni masakna wailai khana. Bole kunu dai dui kwrwi do mala khe borok busuk bujak bujak khe nang kunu le ge bupha no tani ko ongkho dini no khlai pa kong ka kijagwi thanglaijak kha tai khe sinai yang. Borok no hwnkha hwnkhe tamni bagwi jolijak bupha? Ha? Abo to bong no kaisa, bong no kaisa to, do busuk ba bupha phwrwng kana. Bwsajwk no bupha phwrwng kana, ta pho tolai kana, ta bwsajwk song ta kong saya ble kwpal. Hwnkhe nini tabuk ni achomsa nini police dulis phaima ta abo to chaya ble. Ang hai man ta. Police do kunu khaya. Khaya thino khaya. Tang khe nwng nini bwsa se mo. Bini oroni jasi bwsai bwsa kwrwi kusu kwrwi ja. Bwsa manwi si twi twi phaijak. Bupha bwsajwkno tamni bagwi jolijak norok saimiya? Saimiya? Saimiya. Acha. Hinkhe o nini bai ni bwsajwk, nini bai ni bahamjwk da tong? Tongo. Bini bahamjwk bai nini babu chalai nwnglai tonglaimani norok kuno hingsa da tong? Ang hingsa hungsung ya, busukno twi chai tongba busuk bai tonglaio, kaham no wngo, ang abono uansugwi tongo bongno, ang kuno bongno hingsa hungsung ya. Tam nang ani bwsai kwrwi le busuk bono bo twi chakha khe hamjwk ya diba twi cha thung hwnwi tongo ang, borok tamo ano hai hwnwi ang saimaya bo. Hwnkhe nini babu nono tangwi chajak ya wng? Tam chajak ya ang tam hwnwi saimaya sina bo bini bwkha bo tamno chajak ya wngwi tongkha, ani ba ang kaham kheno tongo bwsa mang twi porwi tono, habo thango kheto mai tango khe ang porwi tono. Ani bwsarokno kwbang pori maya, 9 no masa, 10 no masa, aswkno. Hwnkhe o jaga hwnkha khe nini babu phalphuru, bo se paina rwkmani ba nwng kuno oro yagrok ulo mana khaina da? Ang khlaiya, ang na phai tongwi tongmaya, ani bahanajwk call khai ho, phaidi na phaidi hino, sir ang jagani kun problem kwrwi, ang oro se tongphaima ba ang tamo hinle sana ba, ang ma hai se. Ang ma hai simi sao. Tamo? Yang phai. Ni babuni rang. Ni babuni rang bwswk na? 3 lakh. 3 lakh? Nini ro proman da tong? Tongo bank boyo. Bank boyo? Total bwswk? Total agi phuru to babu song tikhlai. Account boy che tong? Darani yago. Ulo screenshot di rohori do. Tam sanmung sagat do. O dra borong aphro ani moino do o swkango call khlaio. O swkango call khlaima se bo haino sao, hwnkhe moi haino sao kha do. Jaga baglai sinai hinwi. Absa bo haino satiro sendo. Mwkhang rang 500 khitarnai, hai khitarnai, ei nana tiya hinwi kutuk tongkha moino se. Hwnkhe moi bo aswk no tonwi kha ta mobile. Moino. Uko ani moijom no. Moi tono? Moijom, moijom. Moijom no? Acha, acha, acha. Hwnkhe bo khe tamni bagwi rang 500 khitarna hwn? Siro bo tamjani bagwi khitarna hwnkha. O, agi jaga 500 khe narwkmani, abono bo teisa rang nadi, jaga nasini hwnta. Abo haino. Acha, nwng aphuru boro? Ang aphuru borno kok sari tonwi. Kok sari tonwi. Nini bumung? Ani bumung Manoj. Acha, sabo nini daini de cha, naikhe oro tongnai bini de chaya? Saboni chaya? Boni chaya. Saboni? O bwrwini. Ani moni kwlai. O randini? Ani moni kwlai ta. Bo tangwi chaya? Bo chaya hwnkhe ko chuak nwngwi homdina hao hao kao kao abo hai mang si. Protidin se abo hai mang. Nini daini rwkhlaio? Tang mala kaham kaham se sai tong thikhala boro. Satongmani bwswk bada balokha koi borok buma khna? Bukha, bo kwbangma baro bukha chuak nwngwi tisa paikha yak. Hai natong kotang nwngwi tisa paikha. Dui tin bar no bo abo hai wng phaijak. Hambai ko. Omo rong chaya, bahano jwksong chaya. Tangwi? Mono no thangwi na ke bupha chong. Bono tang tang sato. Borong tangwi chaya wng? Bo tangwi chaya wng, bupha chong no sola, bo tam khlai. Chwng to nukya. Chwng to nukya bono. Nukya? Chwng bono nukya. Buphang khe? Bo tango, chao, bupha se, asol khe bupha se twi dului tongna nango. Sida, bupha se twi dului nango mle, bwsarokno. Buphang khe tam chaya? Ha? Bupha tangwi gothok maya bo hamjak yang ba. Bo sinai khaina line ne. Ha? Hingke bo se twi phai wngkha khe bo. Tangwi khibi kwrwng khibi nai bo ta. Bo punja thang aya. Bo se wngkha daily chuak nungwi nai. Rwkhlai tongo hinwi sao wngkha khe. Samung ba. Hingke aro no samung. Bwsajwk, purini borok kwrwi. Bwsajwk bai. Purini borok kwrwi. Hing bwsajwk bai se bo rwkhlaijak wngkha tongmali hingke ma thang hingke norok khe da khna. Khe da khna. Abono kok. Norok khe da khna. Chwng le bono. Ai, chwng jang bai dukan ro thang lalo baba. Ai, bagan ro thang le. Poriskar taka. Tong, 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 ang tong de, ang dos bekana phainang nai beli nini. Bo bwsairok bura thwimani yagulo chwla tai tinta nakha. Bini chwla khorok bwswk wngkha total? Tu charta kakha. Charta? Puila sihor kai rohoka, am pore bura bai sindu phui rohoka, am pore hamjagwi tengkoi bai kharwi thangkha. Tengkoi pore tei masa ayang Takarjala ayang nongnai ayang side ni ang buai song para ni ang bung maya bo bai se thangkha. Abo bai sabul bai tokjagwi moharok kuthuk kuthuk khlaiwi bo himi hamai maya makhogo. Horo kharwi phaimani no kwkwi song nogo tongo ama phone khlaiwi. Phaidi hinwi na gari bara rwwi na bono doctor rok phunugwi tisawi toni rikha. Toni man pore se mohai gothana wng teng, wng teng bo mohai khlai suru. Obirani. Acha, hwnkhe bo hwnkha hwnkhe o bura bai kai rohor hwnmani abo bo da hamjagwi thang, saboni baba da kai rohor? Nokni borok kai rohor, ama song kai rohor. Wngkok sindu pole horo. Abo bo khusi khe da na juri da kai rohor? Khusi khe thangkha, bobo kagwi se phaijak hwnkha hwnkhe bobo aphuru chwbo chwrai ko aphuru sitai hwnkhe masa bai se kagwi rohorjak hwnkhe ba rohorjak khe tongwi jak khe. Tongwi man pore bwsairok sori hamya wngwi bura ba thwikha hwnkhe tausa phaimale tengkok bai hamjala kharwi thangkha bwsa khibiui. Hwnkhe bwsa chingwi chingwino pusi jaokha. Pusi male nogo. O bura bai bo bwsa mankha? Mangnwi bo bai mano, tei kebo bai maya. Chaita chwla na phano tei kebo bai maya, bura bai mano. Hwnkhe ulo haino hai thangkha tengkok bai kharwi, tengkok bai kharwi thangma pore bulai phu toklai phu hwnwi bo nijini tongwi maya wngwi phaikha phirogwi. Tei masa chwla nai thangkha. Ai bikhum kamini abo bo phaijaokha, bujagwi ha sabulo kuthuk kuthuk khlai nai makhogwi mukhogwi maya, ha khugwi nai jaga khe swprak rohorjakha. Bo makhogwi khari phai hwnwi sabai kaka kokongwi bono tok takhuk khungnwi twi phai khari phaikha. Hwnkhe hakhe narwgwi tonkha. Tonma pore tabuk bahai wngkha. Omo hai khe oni jaga kai rohoro bujago ma phaio, bujago ma phaio bahai ta. Hai mangno. Nini babu twi phaikha ta? Bo phone khlai hota buini bai, hingke khlai hoke phaidi hini ma sa ta thangwi le naya bono. Bo thangma jaga thangwi naya, bon phaio. Phone khlai jaga phaio, gari bara rw rohoro, hingke ma narwgo ta bono. Nini babu khe khairogwi nogo tu tu phita. Haken tu phaio. Abo sa tabuk khe bo tongte tongte tamjani, tabuk khe chwla to naliya, naliya phano ko, chuwak nungwi yo, chiri khok paio, tamo tamo wng, babu hingke phunga khe sapaio. Ano se miya horo butharwi khailo kosoi rohorna rok hwnwi hwnaio. Ang bupha borok bwsa hamjagwi tong bono hwnwi babu ko phungai rogo kabui rogo satrung go ahai ta. Tai ang saliya aswk paikha. Aswk khe satok ta na? Rang wai bwswk ma uthoka, koibar uthoka? Charbar uthokjago. Charbar? Charbar no nwng thango? Nini logi tei sab thang? Tai ama thwiyok, ama thango, tei masa wansa sumonya, daibar masa talango logi, hinkhe kaka masa thango tolani. Abo nini bwsaino naina bagwino uthok bai kha? Ang bwsai naino, ang bai kono phano naijakliya. Hingke norok no naijak, hingke aswk charbar charbar puila uthokmani tam khlai? Arang no tam khlai ang saimali amani yago yaphari jakmani ta thwiya ko phuru. Abo pada pai pai sai se mai hingke tangwi tai tin bar uthoksa. Pada pai pai saimai hingke aphuru lockdown bwla, hingke lockdown ba uthokliya. Tei waisa test khaijak phuru aphuru uthokmani haga ulo waisa. Acha. Hingke charbar uthokmani bwswk uthoka kaisa phano saimaya nwng? Ang hisab bo mai botor mai bwswk uthokjak ang tam saimaya aswk. Acha, da ko. Abo bwswk son rok wngna, abo thokmani? Bwswk son ang bo saimaya. Bwswk balok khana? Bwswk balok khana? Bwswk balok khana yang ta sago do, bwswk balok khana? Koi bosor wng khana abo? 4 bosor hai rok choli khana ta. Acha, hingke nono do, ko yang yang thango, hingke chwla char jona nao, hingke aro thango, aro bujago, aro thango, aro bujago, bini tongmung chayani bagwi bujago, abo hai rok kok kasui tongmani tamo sana muchung no. Bujak yang abo hai, borok no khe rw abo, borok no sao, bwta jola phaidi hini ang thangkha. Hingke nwng o bwcham bwcham khe rok bujago hinwi mano, kun jaga bo bujak? A bujakmani abo borok no thepai ri rohobo kumo. Hingke thangkha, thangwi tongmani. Tangwi bujak? Tangwi bu abo ang saimiya. Saimiya oi na borok bukha? Yang nogo phai paikha. Je kunu walai sulai kwrwi ni a nini chwla bukha? Kisa kok banglaikha. Ani musuk bo, ani bahanajwk twlang thangkha bwla aphuru. Hingke ani musukno ang twi riphaidi hinkha ani bahanajwkno. Hingke twi riphaidi hingke nini musuk hingke nwng tangwi nahari meng na kwlai sela nogo nwng ta tongdi hinwi hai hinwi bu. Acha, hingke char jona, char jona kaijakmani karon khe tamo? Char jona nang ma se naya khu. Naya khu na? Puila o hingka hingke puila nwng kaijakmani sikla jibono bura bai da kaijak? Bura bai kaijak ya bo. Puila kaijak mankhe? Abai kak tangwi kak phai? Tangwi kagwi phai? Siyang kagwi phaio. Aboro second time kaijak phika? Kaijak phimani ang yang sihori thangwi nai, ai sihori hamjor hor yang ano monuri hoka hamjor. Hingke aboni pore? Nampore aswkno tai kwrwi. Hwnkhe 3 number o sabo jin thang phiro hinwi khwna phiro man ba? Thangya abo o ama no sori hamya naiya hinwi momphol painai charna hinwi thangmani abo borok bwkha hamya kalaio a chwla bini thangkha hai hinwi. Hwnkhe tabuk 4 number hwnkhe oro phai thwi paikha? No second number. O bura? Acha, acha. Hwnkhe khorok bwswk tabuk bai khe total norok songsar khaikha? Duijon asi. Duijon asi na? Charjon ya na? Acha. Do, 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 ko hambai ko. Kaka jwng takhuk buksong o jagani Bisramganj thanani police, obo borok o jaga investigation khaijak bo kwrwi, puila obo phaijak kwrwi. Hinkhe chwngno borokni obo hai domki somki manwi norok oro phaikhe bujaknai tujaknai borok samani bagwino, borok kirijakmani bagwi borokno kisa chubachu sankha, sir aswk jora phaidi kagoj potro twlangnani bagwi, borokni document rok oro tongo, aborok twlangnani bagwi borokno logi sankha, borok jothesto help khaikha, sir songbo somoi rwkha, sir song belai kheno hambai, thank you sir for helping. Hwnkhe borok obo hai khe chubamani bagwi borokno belai kheno paiphlaiya hambai yapharo, hwnkhe saboni kubui, saboni cha, saboni chaya, obo norokno saiman sinai, ang jototuk mansak, ang norokno sai khna rwkha, baksa pogwi phano manno, baksa swngjakya norokni motwi wngjakya hwnkhe ano nakardi, hwnkhe jodi no teisa norok obo swngphidi hwnkha hwnkhe ang teisa borokni thani khobor naphiran. Tini bagwi swnglasinai jotono hambai.